Hello everyone. Today we are going to cook beef sour soup. សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងសម្លមួយជូរគ្រឿងសាច់គោ Ingredient គ្រឿងផ្សំ beef tendon សរសៃគោ beef menudo សំបកឃ្មុំ beef with tendon សាច់គោមានសរសៃ beef tripe 100 សន្ទាប់ Chix powder ម្សៅស៊ុបមាន់ fish sauce ទឹកត្រី fermented mudfish ប្រហុក tomyum paste គ្រឿង tomyum tamarind powder ម្សៅអំពិល lemongrass paste គ្រឿង fresh water spinach ត្រកួន holy basil ម្រះព្រៅ jalapeno ម្ទេស Thai eggplant ត្រប់ស្រួយ now we going to cut jalapeno pepper ឥឡូវនេះយើងកាត់ម្ទេសកាត់ឲ្យយកទៅត្រាំ then you soak in the water we need half teaspoon of salt យើងត្រូវការអំបិលកន្លះស្លាបព្រាទូចដើម្បីយកមកលាយទឹកត្រាំទ្រាប់កុំឲ្យវាខ្មៅ we mix it with water to soak eggplant and to help from turning dark we separate the leaf and the stem of the water spinach យើងបេះស្លឹកហើយនឹងដើមត្រកួន now we can cut the leaf ឥឡូវនេះយើងកាត់ស្លឹកត្រកួនកាត់ហើយយកទៅត្រាំទឹក then we soak it in the water smash the stem យើងដំដើមហើយកាត់ខ្លីៗប្រវែងហ្នឹង when you cut that long soak it in the water យើងត្រាំក្នុងទឹក now we can pick holy basil separate from the stem ឥឡូវនេះយើងបេះម្រះព្រៅបេះហើយយើងយកទៅត្រាំទឹក after you pick it take it apart we soak in the water cut beef tendon យើងកាត់ត្រសៃគោcut beef tripe យើងកាត់100សន្ទាប់ cut beef with tendon កាត់សាច់គោមានត្រសៃ heat up the pots then add fresh គ្រឿងយើងដាំឆ្នាំងឲ្យក្តៅហើយយើងដាក់គ្រឿងគោ stir គ្រឿង like that add lemongrass ដាក់ស្លឹកគ្រៃកូរជាមួយគ្រឿង mix it with គ្រឿងកល្លង្ការរំដេង kaffir lime leaf ស្លឹកក្រូចfermented mudfish ប្រហុក add beef with tendon យើងដាក់សាច់គោមានត្រសៃ cook it for 20 minutes មួយងាស់20 minutes beef menudo សំបកឃ្មុំ cook it for 10 minutes
ម្ងាស់10មីនុត beef tendons ត្រសៃគោ cook it for 10 minutes ម្ងាស់10មីនុត កូរឲ្យសព្វ stir it well add water just enough to cover the meat យើងថែមទឹកល្មមមកលើសាច់នឹង simmer until water is low ម្ងាស់ឲ្យរីងទឹក beef tripe 100សន្ទាប់ stir it well កូរឲ្យសព្វ let it cook for another 5 minutes យើងម្ងាស់5មីនុតទៀត tomyum paste គ្រឿង tomyum now we can add eggplants ឥឡូវនេះយើងដាក់ត្រប់បាន add jalapeno បង់ម្ទេសហឹរ water spinach ដើមត្រកួន stir it all together យើងកូរឲ្យសព្វ now we can add water យើងថែមទឹកល្មមមកគ្របសាច់នៅនឹងបន្លែ just enough to cover the meat and the vegetable let it simmer 5 to 10 minutes យើងដាំឲ្យពុះ5ទៅ10មីនុត now we can add the leaves យើងអាចបង់ស្លឹកត្រកួនបាន holy basil ម្រះព្រៅ Chix powder ម្សៅស៊ុបមាន់ fish sauce ទឹកត្រី tamarind powder ម្សៅអំពិល curry leaf ស្លឹកជ្រក this curry leaf make very good smell ស្លឹកជ្រកនេះធ្វើឲ្យឈ្ងុយឆ្ងាញ់